que ni maneque. Oh, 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 se caunis maneque. Oh, oh, oh. Veel üsna hiljuti tundus paljudele meist koerte riietamine suure veidrusena. Mõned inimesed peavad seda siiani looma mõnitamiseks. Tänaval sibavatele, jopedes, mütsides ja papudes neljajalgsetele vaadatakse ikka õlgu kehitades järele. Arvatakse, et tegemist on väljamaalt meie maile saabunud moeröögatusega, mida siis saksikutes peremehed oma lemmikute peal välja elavad. Tänaseks on inimeste teadlikkus veidi tõusnud. Tegelikult on kutsade riietamiseks aga palju praktilisem põhjus kui pelgalt silmailu ja eputamine. Reeglina soojama kliimaga riikidest ja maadest pärit. Ka looduse poolt ei ole seda karva ja väga palju kaasa antud. Aluskarv enamus on neist puudub üldse või siis seegi, mis on küll puudulik. Ja see on ütleme, nende normaalseks eksisteerimiseks ja ringi liikumiseks vajalik. Ekslik on mõelda, et loomad ei külmeta. Loomaarstid teavad seda kõige paremini. Eestis ei möödu ühtegi talve, kui pakase poolt võetud neljajalgsed tohtrite abi ei vajaks. Need pisiksed korrakesed muidugi enamasti on seda võrd osavad, et nad on võimelised ka kahe jala peal käima. Ja siis küll moodi need, olgu neid üks või kaks. Aga seda on. Ja just need kõrvaotsad, varbad, noh, ütleme seal sabaotsad, neid juba vähem, aga sellist varvast ja käpapaidandite külmu, mis seda on ette tunnud. Nüüd aina jalutan ma. Mul koerab rinna otsas kaasas, sest et värsket õhku vajab ta. Koerte riietamisega teeb inimene ka oma elukese mõnevõra lihtsamaks. Mina ei taha omale Boris koera tuppa. Just nimelt sellepärast. Päriselt ka sellepärast, et vaibad on maas ja pisike või suur, ega selline porine koer ei ole tõesti tore toas. Kui me läheme nüüd selle porise ilmaga tuppa ja ta on tõesti üle keremärg ja porine, ja siis temal on kaks varianti, et kas ta istub pooltundi seal ukse juures ennem kui tuppa lubatakse või lükatakse siis koer kolm korda päevaseks ole vanni ja pestakse ta puhtaks ja kuivatatakse fööniga. Et ma arvan, et kõige parem on ikka midagi peale panna ja siis on kõigil tore. Ei hauda, ei hammusta. Armasta vaid jalutada, väljasta on ütkõnima. Pikakarvaline taks saab meie kliimas üsna hästi hakkama. Kui aga pikem jalutuskäik plaanis ja vihma kallab kui joa varrest, siis kerge jope kulub temalegi ära. See pole sugugi lihtne töös, on jupp tegemist, jah? Ja Edmund punnib ikka väga vastu, sest tema jaoks on igasugune riietamine ikkagi üks väga ebameeldiv tegevus tegelikult. Aga kui juba seljas on, siis ei ole hullu midagi. Kui veel mõnda aega tagasi pidi korralike koerariideid tikku tulega taga otsima, siis täna seda muret Eestis enam ei ole. Ta valik on suur, kas Eesti tootjad on ka juba järgi tulnud või on ikka enamus välisma kaup? No on nüüd Eestis ka kaks päris sellist asjaliku eset välja toodetud. Üks on kampsun ja teine on vihmakeep ja need on tõesti sellised praktilised esemed. Et aga üldjuhul on jah, välismaist kraami siiski rohkem. Loomulikult leiab poelettidelt ka sellist koerte träni, milles suuremat tolku pole. Toas on ta palav ja õues on ta liiga avatud ja lühikene. Et aga no see ongi võibolla sellistele peibedele, kes ei mõtle selle otstarve peale, vaid et noh, nii nummi ja selle saab väga palju raha küsida ja... See maksabki palju sellepärast, et siin nagu näeme, on siis pisikesed kristallikesed juures ja noh, aga ostetud ta ei on, siin ta laua peal on, nii et ilmselt on ikka keegi, kes tahab. No ja no see läheb ikka väga üle võli, kristallikesed, no jah. Noh, ütleme, et see on selline tore asi, aga mitte praktiline. Eputamise värk. No aga kõigi jaoks peab olema ju midagi. Aga naiselik. Ja kui tahab eputada, siis on see võimalus, näete, siin olemas. Eestlane on teinekord julm, kiuslik ja pahatahtlik. Kas mõni parastav kodanik on minikoerte omanike lausa tänaval asunud sajatama? Päris nii hullust ei ole olnud, aga on ikka pahaseid inimesi. Aga ma mäletan seda, kui ma esimest kord üldse nägin rõivastusega koera 20 aastat tagasi Soomes. Ja tõesõna ma vaatsin ka päris pikalt järgi ja ei saanud koha asjast aru. Aga täna ma saan küll aru, miks tal riided seljas olid. Koeral on vaja liikuda ja nii me siis harjume ka kliimaga, eks ju, et valmistume talveks, kui tasapisi järjes jahedamaks läheb
ja siis sellepärast kasutamegi vihmakeeki. Sügis on pime aeg. Inimestel soovitatakse kanda helkureid, et neid autojuhid ikka tähele paneks. Ka koertel on erinevad helkurid, rihmad ja vestid välja mõeldud. See helkurvest teeb ta nähtavaks, kaitseb vihma eest ja on igate pidi isegi natukene tuult hoiab kinni. Nii et helkurvestimad on väga oluliseks. No, seda on näha ka, et neid peab just ostma aastas paar tükki ja kuluvad läbi, kogu aeg on kasutuses. Ja ta peabki tegelikult vastu ainult ühe hooaja ja nagu me siin eelnevalt ka rääkisime nendest krõpsudega kinnitustest, siis pikakarvalistel koertel lähevad karvad sinna krõpsude vahele ja krõpsud enam ei seisa kinni. Sa sobid minule kui suhkur kohvisse. Sa sobid minule kui täheda ja vee. Tasku ja väikeste koerte populaarsus on viimasel ajal kõvasti tõusnud. See pole nii ainult meil. Ka põhjanaabrite juures lähevad tillukesed koerad just eriti hästi kaubaks. Nii mõnigi vaatab aga nende peale põlastavalt ja mõtleb, mis tolku taolistest näfitsatest küll on. Nii ei tasuks aga teha. Ma arvan küll, et rahvas on harjunud sellega sellepärast, et ikka enamus on otsustanud oma koerale mingisuguse praktilise eseme hankida ja kasutada ka seda päris usinasti. Ise asi on nüüd see, et kas ilus või mitte ilus, aga oleme siis tolerantsed ja peame lugu sellest, et koeral on mugav, inimesel on mugav ja ise on ilus ka veel. Meil kõigil, seal juures ka tillukestel koertel, on oma roll ja kindel koht siin päiks all olemas. Ka ei peaks kedagi häirima nende riietamine. Proovige kas või ise pall ja peega talve lõue minna. Jumala külm on, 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 jumala külm on.